ton amour. Rendons grâce au Seigneur, rendons grâce, rendons grâce pour son amour. Shalom, shalom, bien-aimé de Dieu, shalom à toi, porteur de grâce. Nous sommes encore réunis ce matin dans le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Encore un privilège de pouvoir nous tenir debout en ce matin. Un privilège de pouvoir élever, de pouvoir magnifier, de pouvoir rendre grâce à l'Éternel Dieu des armées qui permet que nous puissions lui rendre toute gloire et tout honneur en ce matin. Lui dit merci pour la nuit qu'il nous a donné d'avoir. Lui dit merci pour les rêves. Lui dit merci pour les songes. Lui dit merci parce qu'il a veillé sur tout un chacun de nous, de par ses anges et de par ses saints. Lui dit merci parce qu'il a parlé en nos cœurs, en nos âmes, tout au long de cette nuit. Il nous a permis de pouvoir certainement avoir réponse à des questions, des multiples questions que nous avons au-dedans de nous. Il nous a permis également de pouvoir mettre un point final sur certaines situations de nos vies. Alors, il convient que nous puissions lui rendre grâce. Lui rendre grâce pour ce nouveau matin. Lui rendre grâce pour les oiseaux qui chantent, pour le soleil qui se lève sur chacune de nos têtes en ce matin. Lui rendre grâce pour cette semaine qu'il nous donne par sa grâce. Lui rendre grâce tout simplement pour les opportunités qu'il nous donnera d'avoir en ce jour, mais également pour tout au long de cette semaine. Voilà pourquoi de là où tu es, je veux t'inviter tout simplement à prendre le psaume 103 avec moi. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Seigneur mon Dieu, tu es si grand, revêtu de magnificence. Tu as pour manteau la lumière comme une tenture. Tu déploies les cieux, tu élèves dans les eaux tes demeures. Des nuées, tu te fais un char. Tu t'avances sur les ailes du vent. Tu prends les vents pour messagers, pour serviteurs, les flammes des éclairs. Tu as donné son assise à la terre, qu'elle reste inébranlable au cours des temps. Tu l'as vêtue de l'abîme des mers. Les eaux couvraient même les montagnes. À ta menace, elles prennent la fuite, effrayées par le tonnerre de ta voix. Elles passent les montagnes, se ruent dans les vallées, vers le lieu que tu leur as préparé. Tu leur imposes la limite à ne pas franchir, qu'elles ne reviennent jamais couvrir la terre. Dans les ravins, tu fais jaillir des sources et l'eau chemine au creux des montagnes. Elle abreuve les bêtes des champs, l'âne sauvage y calme sa soif. Les oiseaux séjournent près d'elle, dans le feuillage on entend leurs cris. De tes demeures tu abreuves les montagnes et la terre se rassasie du fruit de tes œuvres. Tu fais pousser les prairies pour les troupeaux et les champs pour l'homme qui travaille. De la terre il tire son pain, le vin qui réjouit le cœur de l'homme, l'huile qui adoucit son visage et le pain qui fortifie le cœur de l'homme. Les arbres du Seigneur se rassasient, les cèdres qu'il a plantés au Liban. C'est là que vient nicher le passereau et la cigogne à sa maison dans le cyprès. Aux chamois, les hautes montagnes, aux marmottes, l'abri des rochers. Tu fis la lune qui marque les temps et le soleil qui connaît l'heure de son coucher. Tu fais descendre les ténèbres. La nuit vient, les animaux dans la forêt s'éveillent. Le lionceau rugit vers sa proie. Il réclame à Dieu sa nourriture. Quand paraît le soleil, il se retire. Chacun gagne son repère. L'homme sort pour son ouvrage, pour son travail jusqu'au soir. Quelle profusion dans tes œuvres, Seigneur. Tout cela, ta sagesse l'a fait. La terre s'emplit de tes biens. Voici l'immensité de la mer, son grouillement innombrable d'animaux grands et petits. Ces bateaux qui voyagent et Léviathan que tu fis pour qu'ils servent à tes jeux. Tous, ils comptent sur toi pour recevoir leur nourriture au temps voulu. Tu donnes, eux, ils ramassent. Tu ouvres la main, ils sont comblés. Éternel Dieu, nous te bénissons et nous te rendons grâce pour ta parole que tu nous donnes en ce matin. Et au travers de cette parole, Éternel Dieu, nous voulons tout simplement te demander de pourvoir à tous nos besoins en ce jour. Donne-nous de pouvoir manger à la sueur de notre front. Donne-nous de pouvoir rentrer en possession de tout ce que tu as prévu pour nous, pour nos maisons, pour nos familles, pour nos nations.
Donne-nous pouvoir reconnaître ton visage dans tes œuvres, éternel Dieu des armées. Parce que tu n'es pas lent dans tes œuvres. Et ta parole le dit en ce matin. Et c'est au travers de cette parole que nous voulons proclamer. Proclamer tes hauts faits. Proclamer, éternel Dieu, tes bienfaits dans nos vies. Parce que chaque matin, tes bontés se renouvellent. Et en ce matin, en unisson de cœur avec nos anges et avec nos saints, et avec ce frère et avec cette sœur, nous voulons tout simplement te glorifier, te rendre grâce. En te disant, Rabbi, Rabbi, nous voulons manger à notre faim. Nous voulons boire, nous voulons que tu viennes étancher notre soif de ce jour et qu'il te plaise encore au travers de cette action de grâce de faire du bien à tes enfants, de faire du bien à nos maisons, de faire du bien dans nos différents lieux de travail et dans nos activités. Amen. Merci d'un cœur reconnaissant. Merci tout simplement, Seigneur.
prier en unisson avec nos anges et avec tous les saints. Je t'invite à continuer à rendre grâce à Dieu au travers du psaume 103 que nous avons lu, nous avons proclamé en ce matin. Et qu'il plaise encore à notre Seigneur, par les mains de Marie, qu'il vienne te donner ce qu'il a prévu pour toi en ce jour. Qu'il te donne vraiment de rentrer en possession de tes grâces et de tes bénédictions au travers de cette action de grâce que tu élèves au-devant de lui, au-devant de son trône. Et que cette action de grâce qu'il y agrée et que cela réjouisse son cœur. Et c'est dans cet élan que je te souhaite de passer une excellente et sainte journée dans le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Journée bénie à toi.